Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо билиигэ үөрэххэ сирдиир, сайдыы суолун сырдатар, үгэс быһыытынан эйгэ үөрэххэ аналлаах биэрии быһа бииргэ үлэтин саҕалыыр. Бүгүн мин эһигини кытта Евгения Арьянова. Дьэ бүгүн биһиги туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Төрөппүттэр уонна оҕолор болҕомтолоругар үөрэнээччилэр сааскы сынньалаҥнара каникуллара дьэ саҕаланна. Манна сиэттэрэн суолга иискэ, иискэ болҕомтолоох уонна мууска сэрэхтээх буоларга анаан тустаах специалистэр сүбэлэрин истиэхпит. Амма улууһун Екатерина Семеновна Никитина аатынан Алтан орто оскуолата тэриллибитэ быйыл 95 сыла оскуола сайдыытыгар выпускниктар оруоллара. Будущий дипломат хүрбэһис төгүлүн республикатааҕы уонна регионнар икки конкурс туһунан кэпсэтиэхпит. Быйылгы бүлүйдээх күрэххэ кимнээх кытталларый, ханнык түһүмэхтэр баалларый? Уонна оҕолорго аналлаах Николай Спиридонович Шишигин аатынан Дьүрүһүй хомуһум республикатааҕы конкурс кыайыылаахтара ыалдьыттыахтара. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биэриибит олус интириэһинэй сэргэх буолуоҕа. Биэриигэ кыттыһыаххытын сөп. Биһиги нүмербит уларыйбат 894 279 22 612 нүмергэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытыаххытын сөп. Бастакы түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билиһиннэрэбин. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Дьокуускай куораттааҕы суолга куттал суох буолуутун хааччыйар инспекция пропагандаҕа инспектора, полиция майора Владлена Геннадьевна Охлопкова уонна инспектор Иванна Ивановна Петрова. Ону тэҥэ бүгүн биһиэхэ анаан-минээн дьэ бу эйгэ биэриигэ Россия салаа быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи салаатын КИМС киинин Аллараа Бэстээхтээҕи кыра кыамталаах суудуналарга патрульнай сулууспатын бөлөҕүн салайааччыта, старшай государственный инспектор Дьулустан Анатольевич Федоров ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьонтон оҕолорбут каникуллара дьэ саҕаланан, кэлии-барыы дьэ элбиир буолла дии, ким эрэ тыаҕа эбээтигэр, эһээтигэр тахсар, дьэ Дьокуускай куоракка улуустан да киирэллэр, оҕолор төрөппүттэрин кытта дии. Бу манна дьэ суолга уонна мууска дьэ сэрэхтээх буолууга. Онтон бастатан туран бу суол-иис хайысхатыгар дьэ статистика көрдөрүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ. Үтүө күнүнэн бу сылбыт саҕаланыаҕыттан Дьокуускай куорат үрдүнэн сэттэ үстэн тахса суол саахала билиэтэннэ, онно 70 киһи араас степеннээх эчэйиллэ. Онтон чуолаан кулун тутар ыйга 260 тахса суол быһылаана билиэтэннэ, хүрбэ икки киһи араас степеннээх эчэйиллэ, онно хомойуох иһин биир киһи тыына быһынна. Бу буоллаҕына Табаҕа нэһилиэгэр буолбута кулун тутар алта күнүгэр суоппар күн-дьыл уларыйыытын учуоттаабакка суол утары хайысхатыгар тахсан улахан массыынаны кытта харсыһыы таһаарда. Бу суоппар массыынаҕа олорсо сылдьар киһи суһал көмө, анал суһал көмө массыыната кэлиэр кэлиэн иннинэ тыына быстыбыта. Уонна убаастабыллаах суол кыттыылаахтарыгар суол быраабылатын тутуһун, суолга бэйэ-бэйэҕитин убаастаан диэн ыҥырабыт. Уонна суол быһах суһууларыгар, суолу туоруур сирдэргэ чуолаан болҕомтолоох буолун. Уонна дьону, оҕолору олордо сылдьар буоллаххытына, хайаан даҕаны анал эремиэнинэн эремиэни туттун. Кыракый оҕолор 12 саастарыгар дылы инники сидиэнньэҕэ хайаан даҕаны анал кириэһилэҕэ олоруохтаахтар. Онтон кэннигэр сэттэ саастарыгар дылы олороллор. Вот. Это бу ремени кэтиигэ дии бу манна дьэ төрөппүттэр хөпкө кэтэрдэллэр да холобура. Итиннэ ремень кэтиитигэр. Анал туохтар баалларбыт да манна. Ини буллаҕына былырыын июльтан соппуттара билигин уже нарушение курдук ааҕыллар. Ол иһин детскай кириэһилэ либо бустар көҥүллэнэр. Хас киилэҕэ дыы детскай кириэһилэҕэ сааһыттан сааһа? 12 сааһырлы инникитигэр. Олорукта. Ото сайынын булаана бу дьэ сааскы каникулбутугар сынньалаҥҥа бэлэмнэммиппит ыраатта. Ол эбэтэр ааспыт олунньу ыйтан саҕалаан оскуолары кэрийэн, хас кылаастары кэрийэн, аны төрөппүт мунньахтара бөҕөтө буолла, төрөппүт мунньах бөҕөтүн кэрийдибит. Ону кытары оскуолары кытары уопсай былааммытынан бу быйыл госавтоинспекция тоҕуһун сыла буолар. Ол онно сөп түбэһиннэрэн араас эмиэ сэрэтии үлэ үлэтигэр сөптөөх конкурстар, викториналар аастылар. Ону кытары Малая академия дорожных наук буолан ааста. Онно республикабыт аҕыс районтан онно үс куорат этэрээтэ киирэннэр эмиэ бу Сосновый Борга сытаннар үлэ-хамнас бөҕөтө буоллубут. Ол аата билэтэргэ ылы куораппытын эрэ куорат эрэ оҕолоро буолбакка, республика оҕолоругар эмиэ Хэлэйти үлэтэ бөҕөтө ааста. Манна буоллаҕына ити төрөппүт мунньаҕар сылдьаммыт дьэ бу кэмҥэ дэлби элбэхтик сырыттыбыт диэххэ сөптөөх. Күҥҥэ сороҕор иккилии төрөппүт мунньаҕын кэрийэбит. Онно сылдьаммыт көрдөхпүтүнэ ити оҕону таһааһыҥҥа инньэ кырдьык сорохтор. Онтон маннык ыйытабын холобура, дьэ ким миэхэ сөптөөхтүк этиэҕэй диэн. Аһаа, дьэ сыыһа эттигит даҕаны бүттэ. Сарсын сарсыарда манна кэлэммит олох автопатруллаах турабыт диибин. Аһаа, онно дьаха букулаллар. Манна буоллаҕына өссө биирдэ үчүгэй даҕатын этиэм этэ. Инники олбоххо оҕо 12 сааһырылы булгуччу оҕо кирэһиэтэр олоруохтаах, ол эбэтэр кирэһиэтэ барыта баар буолуохтаах. Кэлин өттө, аллараа өттө, сорохтор кэлин тылан кэбиһэн бараннар аллараа өттүн бу кирэһилэ диэн ааттыылар, ол кирэһилэ буолбатах. Араас кутталлаах быһыыга-майгыга бу оҕонуттан быыһаамын сөптөөх. Онтон кэнники олбоххо сэттэ сааһыттан кини кирэһилэтэ суох олоруон сөптөөх. Ол эбэтэр били оҕобут улаатар да, уһуур, килэтэр биир диэбит курдук сөп улаатар буоллаа дии. Ол гынан баран манна то бэйэтэ эмиэ биир сүрүн өрүттээх, ол эбэтэр оҕо уһуна метр биэһинтэн үрдүк буолуохтаах. Ол эбэтэр сыыһа-халты маннык тас сыыһа-халты маны ремень атын сиринэн барар, холобура моонньутунан барар буолар, сирэйинэн барар буолар да, ол оннук түбэлтэлэр бааллар этэ. Холобура, былырыын буоллаҕына икки массыына харсыһыытыгар биир оҕону сыыһа ременинэн маннык тугунан барбыт этэ. Тугун этэ? Моонньутунан. Аха. Онно ремень тугун арый букур. Онно күүскэ киһини били фиксируйдуур дьи. Аха, оҕо палатына хааттаран, ото суһал көмөлөһөттөрө түлгүмааты гиче барбыттара. Көҕөрбүт этэгин баран хата тыннаах оҕо түшүө диэх көһөттө. Онтон дии суолу туораһаҥҥа дии. Холобура биһи оҕолорбутун этибин дьэ суолу дьэ көрөн бараҥҥын туораа дии. Итиннэ оттон бэйэтэ эмиэ туспа быраабылалардаах дии. Манна буолла оттон били көрөөһүн диэн дии. Икки өттүн көрөөһүн диэн. Ол гынан баран биһи ол көрөөһүнү туохха көрүөхтээхтэрин үчүгэйдик даҕатан эппэппит аха. Ол эбэтэр буоллаҕына киһи туохха көрүөхтээҕий? Оҕолорто ыйытабын туох иһи көрүөхтээххитий? Чтобы обезопасить себя дииллэр. А как обезопасить? Бүттэ, тишина буолан хаалар. Ол эбэтэр Бу именно суоппар эйигин өйдөөн көрдө да суох дуу диэҥҥэ көрүөхтээх буоллаа дии. Бу тимир көлөтүн тохтотто да суох дуу. Ол эбэтэр оскуолаҕа кэллибит даҕаны бастакы кылаастан 11 кылааска оннук үөрэтэбит. Бу көлүөһэ тохтообутун кэннэ эрэ эн туран саҕалыахтааххын диэн. Ону кытары аны туран буллаҕына билигин наһаа элбэх киһи телефоҥҥа олорор суоппардар. Ону кытта аралдьыйаллар. Именно бу пешеходный переходка Чугаһаан кэлэн баран, кыһыл уот бириэмэтигэр дьэ кимниин эрэ хурса куохтарын наада, кэпсэтэ куохтарын наада. Индрайвердар постоянно телефоннара аһаҕас турар да. Ол иһин оҕо көрүөхтээх, ото уопсайынан маннык сатыы киһи көрүөхтээх суолу турарга бу суоппар кини өйдөөн көрдө дуһуохтун. Хороҕор буллаҕына пешеходный переходка иккилии-үстүү киһи түнүр көтөллөр. Аха. Бу хайдах маннык эн түнүрү көттүнэн суоппар тайытахына, мин кинилэргэ от күөх уот умайбытын өйдөөн көрбөтөҕүм. Эбэтэр мин тимир көлөбүн тохтото сатаабытым тохтооботоҕо. Халтырыйан тиийэн кини ол дьону түннэр көппүтэ диэн Аны дьэ сылыйан билигин дьэ бу биэлигини тахсыыда билисипиэтинэн, самокатынан, мотоциклынан. Да велосипединэн тахсыы ыраатта, матаһыыкылынан тахсыы эмиэ ыраатта. Оҕолор сылдьалларын уже бэлиэтэммитэ. Грейсики оҕолор сылдьаллар диэн. Бу оннуттан этиэм этэ төрөппүттэргэ бу төрөппүт үлэтэ буолуохтаах буолар. Төрөппүт профилактиката, кини пропагандата, бу оҕотун харыстабыла диэн аһа хомойуох иһин былырыын биһи икки оҕобут күн сиртэн туораабыта, биирэ суоппар, матаһыкыл суоппара, биирэ олорсон испит. Ону бу төрөппүт мунньаҕар кэлэн баран этэбин, мин постоянно этиэҕим диибин, хас кэллэҕим этиэҕим диибин. Эһиги бу правата суох оҕоҕо 16 сааһын туола илик правата суох оҕоҕо матаһыкыл ылан биэрэр буоллаххытына, эһиги орудие убийства ылан биэрэҕит диибин. Киһи атыннык гынан эппэт. Тоҕо диэххинэ, хомойуох иһин хас сыл ахсын бу түөрт сылы быһа хас сыл ахсын сайын ахсын оҕолорбут суолга оттон суорума суолланан тураллар. Төрдүс сылбыт буолла бу былырыын да, ол иһин буоллаҕына этиэ этибит. Харыстааҥ оҕолоргутун диэн. Матаһыыкылы ылан бэлэхтээмэҥ. Бэлэхтиир буоллаххына уолта аһааттан үөрэттэриҥ, ол кэнниттэн биирдэ биэриҥ. Бу быраабыланы үөрэппитиҥ кэннэ, сылдьа үөрэммитиҥ кэннэ. Ол инньэ тобу велосипеди эмиэ. Велосипед атыластыгыт, аһаа, хүрбэ түрлү пункт правил ылаҥҥыт оҕону тэбис тэҥэ үөрэтиҥ, ааҕыҥ, оҕоҕо быһаарыҥ. Уонна чэ баһаалыста кини сырыттын. Аны дьэ бу билигин барыы кэлии дии холобура автобустар оҕолору таһыыга. Бу манна тон реестргэ киириэхтээх буоллаа дии. Бу анаан минээн дьэ бу оҕолору таһарга дии автобус. Бу биһиги республикабытыгар куорат үрдүнэн хас автобус баар манна? Туох ирдэбилтээх? вопрос манна буолар төрөппүттэргэ түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ барыгытыгар оҕолору онно-манна ыраах сырыыга илдьэр буоллаххытына аҕыстан үөһэ групп детей диэн буолар. Ол эбэтэр оннук оҕолору илдьэр буоллаххытына, эһи барытын оскуола нөҥүө оҥоруохтааххыт. Оскуола барытын билэр, ханна заявка биэрэрин, хас күн иннигэр биэрэрин да. Уонна буоллаҕына куораппыт үрдүнэн бу дьиҥ анал саһархай өҥнөөх оҕолор диэн суруктаах өҥнөөх эрэ автобустар таһыахтаахтар оҕолору. Ону кытары оттон аҕыйах 2-3 бу чааһынайдар бааллар. оҕону таһар бырааптаахтар реестргэ киирэ сылдьаллар. Аха. Онтон бу холобура хаайыстары игин биһиэхэ аҕалаллар, чааһынайдары. Аха, бу манан барыахпытын баҕарабыт игин диэннэр. Биир да хайыс реестргэ хоох, бу оҕону таһыахтаах диэн. Аха. Ол эбэтэр анал улахан элбэх документ толоруллар, тойхана оҕону таһыы диэн буттан улахан эппиэтинэс буоллаҕа дьэ. Аха, бу оҕо доруобуйата, оҕо олоҕо, ол иһин маны киһи манна эппиэтинэстээх сыһыаннаһыахтаах. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ мууска сэрэхтээх буолууга. Онтон дьэ Дьулустан Анатольевич эһиги эмиэ тубу бэйэҕит улуускутугар мэйэ Хаҥаласка оҕолору кытта көрсөн, төрөппүттэри көрсөн эмиэ элбэх үлэни ыытар буоллаххыт. Профилактика өттүтүгэр мууска такааһын өттүтүгэр үлэлиибит. То биһиэнэ акция «Безопасный лед» диэн үлэ биһиэхэ акция буолар. Оннук бу кыһын устата бэһис акция буолан бүттэ. Бэһис акция ол онно оллаана бу как раз бу каникуллар иннилэригэр ааспыт неделяҕа буолан ааспыта. Онно туох профилактика баата ыыппыппыт. Эмиэ бу өрүс эҥэрдэрбитигэр олорор нэһилиэктэргэ ол онно оҕолорго туох ыыталаабыппыт. Онно өссө биһи юный спасатель диэн биир оскуоланы кытта шефстаһан бииргэ туохтук үлэлэһэбит диye курдук оҕолору үөрэтэбит. Онно хайдах мууска сэрэхтээх буолуохха наада уопсайынан ууга сэрэхтээх буолуу туһунан уонна баһаарынай чаас өттүгэр эмиэ барытыгар комплексно оннук хайыы үлэлиибит. Онтон холобура ити хаар анныгар диирбит муус холобура балыйтарыахха сөп буоллаа дитиннэ. Арай итинник түгэҥҥэ холобура түһээн хааллахха хайдах дьаһаныахтаахпытый? Онтон билигин сүбэ-ама диэн ити хаар анныарыттан һин биир билигин уулаах буолар, уу утар буолар буоллаа дии. Онтон муус кэлэр. Аны билигин мууспут состояниетын хатаан көрбөккүн буоллаа дии. Онно хайдах состояниелаах муус сытара. Ол иһин ону сэрэхтээх буолуу туһунан ону эмиэ этэбит. Муус структуратын хас да туохтаах. Например, холобура эттэххинэ ити күһүҥҥү өттүтүгэр кини чараас буолар. Ол онно таккыман диэн эмиэ этэбит. Онтон бу һааскы өттүтүгэр кини өҥө уларыйар. Ол өҥө уларыйдаҕына сырдык буоллаҕына ол аата кини уже чарааһаабат кини нууччалыы эттэххинэ туох диэн буолар хрупкий диэн игольчатый вид диэн уларыйан хаалар диир курдук ону биһи ону чопчу быһааран биэрэбит тоҕо оннук сэрэхтээҕий тоҕо таккыаһуохтааххытый диэн уонна хайдах киһини онно көрдөххүтүнэ хайдах бэйэҕит бу ыксаллаах түгэннэргэ хайдах кинилэр действиеларын эмиэ үөрэтэн биэрэбит. Онтон холобура туораттан көмөлөһөр буоллахха. Туораттан көмөлөһөр буолла. Аны биһиги этэбит туох диэн эбэһээт бээлэрэ быыһыы сүүрбэтиннэр диэн. Тоҕо улахан да киһи сатаан быыһыыра эмиэ ыарахаттардаах. Ол иһин спасателлэргэ диин или же улахан дьоҥҥо хаһыытаан, үгүлээн диэби курдук бу манна киһи туох буолан эрэр диэби. Эрийэр нөмербитин санатыахха көрөөччүлэр. 112 диэҥэ единая диспетчерская служба. Ол онно барыта службалар бары бааллар. Онно элбэх служба тиийэн кэлиэн сөп сразу. Онотон бу кыра кыамталаах судноларга холобура оҕо хас сааһыттан итиннэ правалан дии үөрэнэҕин буолла Ол онно 18 сааһыттан уже ситэр сааһыттан уже хайыаҕын сөп, туттарыаҕын сөп. Онтон бу бүгүҥҥү ыалдьыттабыт наһаа формалаах дии бу дьон быраабын, дьону көмүскүүр дьэ идэлээх дьон буллахха. Дьон оттон көрөөччүлэрбит, оҕолор интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Бу суолга-иискэ үлэлиэхтэрин баҕарар буолуохтаахтар. Бу ГИМСка даҕаны да быыһыыр сулууспаларга. Дьэ бу манна үөрэххэ киириигэ ханна үөрэҕи бүтэрэбитий? Холобура бу Иванна буолуох соторутааҕыта үлэҕэ киирбит эбиккин дьэ. Аhaa дьэ бу туһунан. Мин бастакы үрдүк үөрэхпинэн экологпын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэммитим, былырыын бүтэрбитим. Уонна былырыын же эмиэ ити же университетка, юридическай факультетка киирбитим. Аха. Ну, билигин заочнай диэҥҥэ үлэлии-үлэлии үөрэнэбин. Дьэ уонна билигин суолга-иискэ дьэ инспекторынан. Аха, февраль ый бүтүүтүттэн үлэлии сылдьабын. Дьэ хайдаҕый үлэ? Үчүгэй, интэриэһинэй баҕайы. Онно били оҕолорго чугас буолан маннык биһи үлэбит үксэннукча оҕолору кытта алтыһабыт, ол иһин үчүгэй аха, сөбүлээтим. Ото сена билиэн бу как раз апрель ый ортотугар дылы бу Россиябыт араас куораттарыгар баар МВД университеттарыгар, институттарыгар оҕолору хомуйа сылдьаллар. Ол иһин төрөппүттэргэ, улахан кылаас төрөппүттэригэр бу оскуоланы бүтэр оҕолорго кинилэр ыҥырыы этибит. Якутская 2 кэлэннэр олону билсэн, көрсөн, тугу туттаралларын, ОГЭ ханныгы туттаралларын да, онно мында улаханнык физкультура көрүллэр. Онно бэйэбитин кытта бииргэ коллега буоларга ыҥырыы этибит. Оттон Владилена Геннадьевна Ивановнаҕа наставник курдук буолуо. Наставникпын. Дьэ хайдах наставнигый бу аҕайах иһигэр оттон элбэххэ үөрэттэҕэ дьэ. Үчүгэй баайдык барытын быһаарар өйдөнүмтүө гына. Онно кинини кытта блинар сылдьар буоламмын элбэҕи уже биллим, көрдүм, үөрэнним. Бу маннык эһидэҕитигэр киһи ханнык хаачыстыбалара дьэ ааттатылыы этигитий? Манна ото человечность буолуо, скорее всего, аамай бастакытынан. Тоҕо диэтэххинэ, оттон төһө даҕаны диэн погоннаах буолда, төһө диэн полиция буол, иһин биир оттон киһи киһилии сыһыана саамай үрдүкүө турар буоллаа дии. Бастакынан турар аһаа. Бу киһини өйдөөн, холобура били биһиэхэ суол саахалын кэнтэн кэлэллэр дьэ коридорга айдаарсыы бөҕөтө буолар хороҕор. Аһаа, ону таххаҥын дьэ уоскуйуҥ, аһаа, ким, туох, хайдах диэн. Бастаан эн саҥар, эн саҥар, эн тохтуу түс, эн саҥар, эн саҥар инник буолара. Ол бириэмэ били уоскуйан хааллар. Хороҕор наһаа элбэх уочаракка турар буолалларына тахсан бараҥҥын олоппостаах тахаан онно били чүөчэргэ дьэн олор диэн биэрэҕин наһаа сөҕөллөр. Мин олоробун да олор олор хайдах өссө өр туруом дии диэн. Киһилии сыһыан. Киһилии сыһыан. Самое главное оттон саамай бастакынан син биир киһилии сыһыан буолар буоллаа дии. Онтон бэйэтэ тахсан иһэр. Онтон дьэ ГИМСка бу быыһыыр сулууспаҕа киирэргэ ханнык үөрэҕи бүтэрэбитий? Бу соторутааҕыта 23 сылтан үчүгэй баай туох арылынна. Санкт-Петербурга буоллаҕына МЧС университета арыллыбыта. Ол онно буоллаҕына именно ГИМСка үлэлиир бу биһиги идэбитинэн үлэлиир үлэҕэ ылаллар сразу диэбит курдук. Кинилэр студент курдук буолбаттар, үлэ диэбит курдук уже Стажтарын уже трудовой книжка арыллан. Аха, арыллар. Onun кунан стипендия булбакка хамнас ылаллар диэбит. Очугэй. Оннук оннук киирэхтэрин хөп, онно улаана юриспруденция үөрэҕэ, онно улаана профиля улаана безопасность на водном объекте диэн. Именно ол ГИМСка онно биһиэхэ онно хайаатаҕына Например, уже кэллэ даҕаны кини целевой уже үлэ миэстэлээх буолар. 5 сыл үөрэнэллэр. Аха, үөрэнэллэр уонна 5 сыл туоҕа баар буолар ба. Эбэһээт үөрэн үлэлиэхтээх биһиэхэ. Онно эт-сиин өттүнэн бу физическэй бэлэмин эмиэ туттарара буола дии норматив игин. Онно буоллаҕына сиһилии билсиһэргэ оттон главное управление кэлиэххэ наада биһиэхэ. Уонна ыйыталаһан Кальвиссаа кэлэн ГИМСтарга кэлэн биһиэхэ онно ыйыталаһан чопчу билсиэн наада. Туох-туох наадатын онно быһааран. Оннуттан дьэ бу Бу муус устар сүүрбэҕэ дылы хомуйаллар заявканы. Ону успейдыахтарын сөп. Ити Кальвица хаһыс дьиэтэй? Өссө биирдэ Кальвица 16 дроп онно ГИМС диэн туохха кэллэххитинэ. Вот онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит олус үчүгэй дьэ бу оҕолор бу быыһыыр сулууспаҕа, бу ГИМСка анаан үлэлиэн баҕалаах оҕолор, төрөппүттэр болҕомтолоругар Кальвица 16 дроп 2. дроп 2 икки дьиэтигэр кэлэҥҥит эмиэ билсэҥҥит целевой ыланнар буллубут. Целевой миэстэ ыланнар үөрэниэхтэрин сөп. Олус үчүгэй. Оннотон билигин дьэ официальный буолбут өрүспүт киэнэ хаһаҥҥыттан. Онтон 15-ке официальный ол 15-ке дылы үлэлиир. Онтон да уже хабыллар булар. Ол кэнтэн уже не санкционированная туох переправа болар. Онутан көрөөччүлэрбитигэр анаан туһаайын өссө биирдэ этиэҕин. Ото сибилде сол бары кытылаахтарыгар, суоппардарга, сатыы дьоҥҥо бу сол быраабылата диэн олохпут биир сүрүн быраабылата буолар. Бу олох харыстабыла, бу доруобуйа харыстабыла ону умнар хатаммат. Ол иһин оҕо төрөппүттэр оҕолоргутун кытта куруутун кэпсэтэ сылдьыҥ, бэйэҕит онно оҕолоргутугар дьиҥ холобур буолуҥ диэхпин баҕарабын. Итини хаһан баҕар этэбин, этиэм даҕаны, этэбин даҕаны. Ганна? Аха. Тугу баҕарыаҥ этэй, дьэ тугу сүбэ-ама биэриэҥ этэй төрөппүттэргэ, улахан дьоҥҥо, оҕолорго? Онно тугу бэйэн идэҕэр эмиэ туһаайар курдук. Аха. Хайаан даҕаны суол быраабылатын тутуһун. Бу особенно светофордарга, пешеходный переходтарга, суол быһах суһуларыгар билигин халтараан буолан массыынаны тута тохтотор олус ыарахан дии хоппордарга. Ол иһин хаты сылдьааччылар особенно болҕомтолоох буолун диэн ыҥырабын. Уонна төрөппүттэр бу Владилена Геннадьевна эппитин курдук бээлэрэ холобур буолаллар оҕолоругар. Ол иһин барыта бээлэриттэн аҕаланар. Дьулустаан. Оттон мин эмиэ инниктиэхпин баарабын. Төрөппүттэргэ хаамайыттан оҕолор ханна сылдьалларын билиэхтээхтэр. Баҕар били хайыырын быһалыы хуол ити күөллэрин туоруурин хуолларын онон сылдьыбаккына хайыахтарын наада тоҕо диэтэххэ билигин сэрэхтээх дьылбыт эрдэлээн иһэр 10 күн эрдэлээн иһэр диэтилэр ол иһин оттон туох баар буолуон сөп ол иһин онон оҕолоргутун ханан сылдьалларын ханна оонньуулларын билиэххитин наада диэн уонна оҕолоргутугар эмиэ чопчу тиэрдиэхтэрин наада оннук ханна сылдьалларын бэйэлэрэ билэллэрин гына. Дьэ, бүгүн эйгэ биэриигэ бу анаан-минээн бириэмэ анаангыт биһиҥ ырыыбытын ылан кэлбиккитэр эһиэхэ махтанабыт. Олус туһалаах информацияны көрөөччүлэрбитигэр, дьоммутугар-сэргэбитигэр иһитиннэрбиккитигэр, онтон үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, суол саахаллара таххыбатын, онтон бары барыта этэҥҥэ буоллун диэн баҕарабыт. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Дьэ ол кэнниттэн биһиэхэ бүгүн де Николай Спиридонович Шишигин аатынан Дьүрүһүй хомуһум диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕолорго аналлаах күрэс буолбута. Дьэ бу күрэс кыайыылаахтара кимнээҕий? Ону дьэ билсиэхпит, хомуска дьэ оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Онон телевизордаргытыттан тэйимэн биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетыгар эйгэ үөрэх аналлаах таһаартын көрө олороҕут. Бу эфирга дьэ иккис түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билсиэҕин. Ол курдук дьэ Николай Спиридонович Шишигин аатынан Дьүрүһүй хомуһум диэн республикатааҕы 11-ис төгүлүн дьэ оҕолорго аналлаах олус үчүгэй дьэ бу күрэс буолбута. Бу күрэһи дьэ хайдах ааспытын туһунан, онутун кыайыылаахтар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар. Билсиэҕин аан дойдутааҕы хомус уонна түмэлин уонна киинин быыстапка салаатын сэбиэдиссэйэ Туйаара Жиркова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн. Аха, уонна дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр бу республикатааҕы күрэсики степеннээх кыайыылааҕа Тускулаана Абрамова. Бу Дьүрүһүй хомуһун республикатааҕы күрэс бастакы степеннээх кыайыылааҕа Иннокентий Слепцов уонна кини учуутала Баатаҕайдааҕы оскуолатын оскуолатын Табалаахтааҕы филиалын педагога Татьяна Анатольевна Баишева дии бүгүн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, оннотон ситиһиигитинэн, улахан ситиһиигитинэн, онон дьэ бу күрэх дьэ быйылгы 11-ис төгүлүн ыытыллар дьэ туох уратылаах астаный? Ото уопсайынан бу Николай Спиридонович Шишигин аатынан Дьүрүһүй хомуһум конкурспут төрүт ньымаларга олоҕурар конкурс буолар. Биһиги оттон оҕо, ыччат, эдэр ыччат оҕолорбутугар төрүт ньымалар үгэспитин үөрэтэр уонна оттон бу бэйэ-бэйэлэрин көрөннөр, бу конкурс диэн хаамай туга диэн кэлэннэр, бэйэ-бэйэлэрин көрөннөр, бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэннэр, сайданнар, бу кыайбыт оҕолор хайдах хомустууллар эбит, эһиил маннык тупсаран кэлиэм диэммин итинник курдук аналлаах буолар конкурс. Оттон быйылгы уратыта диэн үһүс бөлөх, ол эбэтэр улахан кылаастарбытыгар тохсустан 11 кылаастарга диэри саастаахтарга икки айымньыны толордулар. Хылын аайы уларытыы арааһынайы киллэрэбит быйылгыбытыгар чуолаан инник иккис айымньылара бастакы айымньылара биллэрин курдук төрүт ньымаларга, иккис айымньылара буоллаҕына бэйэлэрэ көҥүл. Аныгылыы да тардыахтарын сөп, бэйэлэрин буочардарын көрдөрөн, бэйэлэрин суолларын-иистэрин көрдөрөн, оннук айымньы оҥорон көрдөрүөхтэрин сөп. Ону ити бөлөҕүнэн толорууга уонна биирдиилээн толорууга итинник уларыйыы киирбитэ. Оттон инникитин холобура учуутал оҕотун кытта хомустааһына диэн баар этэ, дьиэ кэргэн сылыгар дьиэ кэргэнинэн хомустааһын диэн холобура инник арааһынайы киллэртиибит. Онтон сүрүн туохтарбыт биирдиилээн толоруу уонна бөлөҕүнэн толоруу. Үс сааска араарабыт. Бастакы кылаастан төрдүскэ диэри, бэһистэн ахсыска диэри, тохсустан 11-искэ диэри. Оттон быйыл уопсайа 380-тан тахха оҕо кытынна, биирдиилээн 81 оҕо кытынна, олоччу элбэх оҕо кыттыбытыттан оттон кыайыылаах буолар, оттон улахан ситиһии буоллаҕа дии. Уонна оттон 36 ансамбыл бөлөх кыттыыны ылла. Биһигиттэн хаамай улахан көрдөрүүнү хамсык иннинэ 19 сыллаахха 605 оҕо диэни ситэн турардаахпыт. Онтукпутугар оттон биллэн туран дьулуһабыт, онно үлэлэһэбит, кыттааччылар элбэх кэлэллэригэр оттон араас ньыма үлэлэри ыытабыт. Холобура, Арктика, Уһук Арктика улуустарыгар бараммыт бу быйыл Ил Дархан гранын кыайаммыт үөрэтэ сылдьабыт. Ол курдук Үөһээ Халымаҕа баран кэлбиттэрин кэнниттэн быйыл Үөһээ Халыматтан кэлэн кыттыыны ыллылар. Уонна уопсайынан Арктика улууһуттан быйыл 13 улуустан үспүт Арктика улууһа этэ. Верхоянскайтан, Үөһээ Халыматтан уонна Уус Яанаттан кэлэн кыттыыны ылбыттара. Наһаа кэрэхсэбиллээх ити уһук хоту улуустарбыт кэлэн кытталлара. Инникитин холобур мастер-класстары ыыппыт булах оҕолор бэлэмнэнэн Оннук. Бу хотору аллараа Халымаҕа бараары олоробут. Биир нэдиэлэнэн олобура. Онтон дьэ туйаар эксперттэр кимнээх этилэрий? Оннуттан икки биирдиилээн толорооччуларга үс эксперт Варвара Александровна Степанова, аан дойду виртуоз хомусчута, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ян Попов диэн биһиэхэ 2010 сыллаахха кылаан кыайыылаах буолбут оҕо. Ити кыайыылаах оҕолорбутун биһи уопсайынан сылын аайыттан итинник сайдан, үүнэн, анал үөрэххэ киирдэхтэринэ кини музыкальный колледж, Комар Николаевич аатынан музыкальный колледж устудьуона, инник дьүүллүүр сүбэҕэ туттабыт. Уонна ити бөлөххө биһиги коллегабыт Вера Васильевна Бурнашова диэн биһиги фондабыт главный хранителя олорбута. Онтон бөлөҕүнэн толорооччуларга Ренанто Нарьяна, кини буоллаҕына аан дойду виртуоз хомусчута Аял Ильич Дмитриев, Саха Республикатын культуратын туйгуна, онуттан элбэх ылга ансамблы салайбыт уонна Зинаида Николаевна Оконешникова Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатын уһуйааччыта. Дьэ, махтанабын. Тускулаана дьэ. Бэйэн тускунан билиһиннэр хаһыс сааскыттан дьэ бу хомуһу сөбүлээн, кимиэхэ дьарыктанаҕын. Эн бөлбөх оҕоттон иккис миэстэ, иккис степеннээх миэстэҕэ тиксибиккин дии. Дьэ, онон бэйэн тускунан билиһиннэр. Мен тут бирис оскуола 11 класс үөрэнээччитэбин. Хомуска бэһис класстан оҕо дворыгар үөрмүтүм. Маҥнайгы учууталым Жиркова Агния Спиридоновна буолар. Билигин кини сынньалаҥҥа барбытыттан салайааччым Кучурова Таисия Аркадьевна буолар. Дьэ бу бэлэх бэлэх аны хомус бэлэхтээтигиттибит да бэлэххит. Оттон бу биһиги оттон бары биһи күүс көмө буолан спонсордарбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Ол курдук оттон устарбыт спонсор буоллулар, биһиги оттон халайааччыларбыт, эһиги халайааччыгыт Олег Олегович эмиэ спонсордаабыта. Ити курдук оттон бары спонсордарбытыгар махтанабыт. Онно оҕолорбутугар бу хомус бириис кыайбыт оҕолорбутугар туттардыбыт буоллар. Дьэ Тускулаана хомуска тардан иһитиннэриэн да. Олус үчүгэй Тускулаана. Наһаа үчүгэй махтаныаҕын. Онотон Тускулаана бу хомус суолтата эйиэхэ. Бу бэһис класстан дьарыктаммыккын диэн. Оттон хомуһунан кыра эрдэхпиттэн туох тыһын увлечениелаатым. Сөбүлээн истэр, игинниир этим. Онтон туох ити бэһис класспыттан туох хомустуур эбиппин диэн быһаармытым. Онотон бу хомусчуттартан холобур оҥостор, кими холобур оҥостоҕун? Оттон мен наадник тооло сөбүлээн игиннэн Бары хомусчуттар туох бэйэлэрин күүстээх туохтаахтар, онтон һин пример ылан хороор хайааччым. Ону бу хомустуургар эн тугу ханыыгыный, манна эмиэ турукка киирии буллаа дии, турукка киирии, сөпкө тыыныы, холобура итиннэ дэрэ. Хомустуурбар ото бастаан туох хайдах хайыырбын иин тукуйдаан игиннээн, оны өссө туох репетициялаан игиннээн ол нуппун иин ханаан репетиция курдук хананан хомустугун. Ону тобу күрэххэ кыттаргар бэлэмнэннэҕин дебет да. Хайдах туттан хаптаан, хайдах симэнэн ди. Дьэ наһаа үчүгэй. Онтон дьэ бу республикатаа күрэс дьүрүһүй хомуһун биирис төгүлүн дьэ кыайыылааҕа Иннокентий Слепцов. Кини была биһиэхэ Баатаҕайтан дии Баатаҕайдааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар дьэ үөрэнэр. Дьэ Иннокентий, эн хас сааскыттан дьарыктаммыккын хомуһунан? Мен абылаан бэс класстан дьарыктанаҕалаабытым 11 хааспар. Оны уйааччым Абаешева Татьяна Анатольевна. Ону бу бэс класстан адьарытынан ахсыс класска бүтэрбитим. Ону бу ахсыс класска бүтэрэн баран адьарык Сөбүлээтин олох хомуску. Кружок курдук. Дьэ, Иннокентий, эн кыайын ситиһиитэ туохханый? Дьэ, бастакы миэстэ ылбыккын. Онтон дьэ бу таҥаһын, сабын наһаа үчүгэй дьэ бу олус дьэрэкээн, олох таба тириититтэн оҥоһуллубут. Дьэ бу ким тикпитэй эн таҥаскын, сапкын? А бу таҥас эвенский таҥас, аны атабыттарым тикпиттэрэ. Наһаа үчүгэй. Бу эвенский таҥаслаан акайаллары көрдөрөр, уонна хаалылларын Ээ, суолтатын диэ. Дина Кенти биһиэхэ эмиэ хомуска сыыйа тардан көрдөрүөн доо. Олус үчүгэй, Динакентийга ытыс тыаһын бэлэхтиэҕин, наһаа үчүгэй махтал. Олох хоту дойду маннык матыыба, хоту дойду айылҕата дьэ көстөн кэллэ дии. Онтон дьэ кини уһуйааччыта Татьяна Анатольевна. Дьэ бу оҕолору ырааттаҕа дьэ хомуска угуйан, үөрэтэн, элбэх үөрэнээччилээххин. Би таастаах дьааҥы табалаах диэн аҕыйах санаан ураты түөлбэнэн олорон нэһилиэктэртэ дьабыт. Биһиги нэһилиэкпит былана ити статус ылбыта хүрбэ ыла буолла быйыл. Онно биһиги бу ити статус ылан бараммыт оҕолорго ансамбл тэрийбиппит. Мэндэҥэ диэн ааттаах, ол аата Чаҕылхай сулус диэн. Ол ол ансамблбыт ити быйыл кытта кэлэн, ото сыл аайы кэлэбит. Көһүннэҕинэ оҕолору аҕалан, оҕолор кэрэҕэ тардыһа, көрө истэ үөрэнинэ диэммин наар алтыыбын. Онно кэлэммит би былаана үөрэнэр тохпут оскуолабыт диэн Баатаҕайдааҕы оҕо искусство оскуолатын Табалаахтааҕы филиала буолабыт. Ол иһин оҕолорбун оттон постоянно аҕалан кытыннарабыт. Ону то ити кыттарбытыгар билиэн саамай айаммыт наһаа ыарахан. Ол да буоллар төрөппүттэрбитигэр наһаа улахан махтал. Бии кинилэр көмөлөрүнэн, кинилэр тэрээһиннэринэн оҕолор кэлэн маннык улахан мероприятиеларга кытталлар. Уонна быйыл вот ити Николай Спиридонович Шишигин дьүрүһүй хомуһум конкурска бастакы степена лауреат буоламмыт дэлби үрдүбүт. Биэххэ наһаа улахан ситиһии. Урут эмиэ заочно кытта дьыбыппыт. Онно эмиэ лауреат, только ансамбл онно лауреат буолбута. Ол иһин онтон бу кыттыыбытыгар лауреат буоллубут. Наһаа үчүгэй дии. Бу эн эмиэ үлэн ситиһиитэ буоллаҕа дии. Аха, биһиги үлэбит ситиһиитэ, оҕолорбут үөрэтэр оҕолорбут ситиһиилэрэ биһиги улахан дьолбут, үөрүүбүт буолар буоллаҕа дии. Оннуттан бу холобура эһиэнэ бу хомуска үөрэтэргэрдии бу бэйэҕит эмиэ оттон туспа маннык уратылаах буоллаххытча. Холобура ити ньымалааххыт буолуо дии. Итиннэ туох ньымалар бааллары холобура. Оттон би үксүн билин хакабыт культуратын кытта эбээм кэлин тэҥҥэ тута сылдьабыт. Ол иһин холобура бу таҥаспыт иҥин көстүүмнэрбит эмиэ оннуктар. Хахалыы мотивтар игин оонньуур буллахпытын хахалыы таҥастаахпыт, эбээн ньиптэргире бохто бу эбээннии таҥаспытын кэтэбит. Оннуттан туох диэбити биһи олорор дойдубут туун көрдөрөн оонньуубут үксүн дии. Тымныыбытын, хайда условия олорорбутун, отпут маспыт тыаһын кытта диэби курдук онно дьүөрэлээн тохтуллар. Онно оҕолор били бэйэлэрэ көрө-истэ сылдьар буоланнар түргэнник ылыналлар. Холобура, билин тыал тыаһын онньубут диэтэххинэ сразу тыал маннык тыаһыыр диэн тохтуллан эбэтэр таба туйаҕын тыаһа табыгыр диэтэхпинэ сразу эмиэ биирдэ иккитэ тохтоотоххуна уже онньоон киирэн бараллар. Ол бэйэлэрэ көрө наглядно көрөр ото көрөр туохтарынан дьүөрэлэһиннэрэн үөрэттэххинэ түргэнник ылыналлар дьаны. Оннуттан биир бэйэм туохпунан ханаабынан эттэхпинэ туох дьиһэн хомус биэхэ наһаа чугас дии. Ханнык баҕарар оҕо баҕарар буолла даҕаны түргэн баайтык ылынар. Ол иһин биэхэ бэбити эппитиэр хааммытыгар баар диэбит. Ону тэҥ кэтээн көрүүгүнэн элбээн иһэллэрэ буолуо бу хомуска оонньоон Хомуска олох элбээбиттэр. Урут би новые именнаҥын постоянно кыттар этибит эми онно көрдөхө аҕыйах буолааччылар. Ол курдук эмиэ мин оҕолорум онно кыттааччылар, хомустаан хас сырыы кэллэхпит аайы элбээн, элбээн күрэхпитигэр уже элбэх киһи буолан иһэр. Конкуренция үрдээн иһэр. Конкуренция элбээн иһэр вообще. Онно үчүгэйдик оонньууллар. Олох хомуспут үрдүктүк тутуллан элбэх оҕо ылынан иһэриттэн биһи үөрэбитэр. Онуттан бу холобура бу маннык кыайан бараннар Холобура дии, оҕолорго дии бэлэх туттардыгытчы. Аны холобура Иннокентийгэ ханнык маастар хомускун көрдөр эрэ бэлэхин хомуһун ханнык маастар хомуһа дии? Эдуард Тарабукин. Эдуард Тарабукин хомуһа. Кини хомуһунан онньубут, заказтаан ылбыппыт. Оны ити ансамблбытыгар уон хомуһуламмыт, ол хомустарбытын туттабыт эмиэ Онтон бу пилиспитигэр эмиэ кини хомуһа тиксибититтэн үөрдүбүт. Уонна улахан махтал ити спонсордарга бастаабыт оҕолорго барыларыгар биэрдилэр. Уонна тэрийээччилэргэ ди Туйаара Анатольевнаах улахан махтал. Маннык улахан өрөспүүбүлүкэ таһымнаах улуустан, те хоту улуустартан элбээтэр диэн эмиэ олох үчүгэй көрдөрүү да. Үчүгэй көрдөрүү. Онотон туох диэн ыытыахпын баҕарабын. Холобура бу хомуһу биһиттэн харыстаан илдьэ сылдьабын. Ол гынан баран оттон оҕо оттон сыыһа-халты туттан охторуон сөп, манна оттон настройкатын уччалыйтахха. Итиннэ холобура сөпкө туруоран биэрээһин итиннэ хайдах үбэ-ама? Оттон ити иһин биир оҕо да буолбакка улахан киһи сиргэ охторон түһэрдэҕинэ тылын төрдө хамсаан хааллаҕына ити хомус бу корпуһугар биир түөр хаҕарыйан хаалыан сөп оччоҕуна тыаһыы сылдьар буолан хаалыан. Онон ууһугар маастарыгар бэйэтигэр биэрэн онтукатын тылын төрдүн кыраттык маннык хаайаннар бүтү бэйэлэрэ ньымалаахтар буллаа дии хас уус барыта хайдах көннөрөргө онно тылын көннөрөн биэриэхтэрин сөп. Ону ол хомуспут охторон түстээх тыаһаата диэн баран, билигин хомус сыаналаах баайы бары билэбит. Ону бараҕан кэбиспэккэ, ханнык ууһун, ол иһин хомус ууһун барытын, ханнык хомус ууһугар хомус сылдьаргытын барытын билэр буоллаххытына, ол ууһу кытта сибээстэһэн, билигин отто сибээстэһэр түргэн, онно сибээстэһэн хомустаргытын даҕаны көннөттөрүөххүтүн сөп буоллаачы. Ону бу маннык улахан күрэххэ, республикаҕа күрэххэ кыайбыт буоллахтарына, бу музыка өттүнэн барар буоллахтарына дии не туттарса не тон приоритет курдук киирэргэ баар ду Ото ти туохтарынан биһи конкурспутунан улаханнык ото уопсайынан инникитигэр толкуйдуохха сөп эбит итин хаа үчүгэй этии буолла толкуйдатарга биһигитини инники сайдарбытыгар онтон былана новые именаҕа ити бар Марк Николаевич Жирков атынан туохха музыкальный колледжка киирэргэ эмиэ барыллар ону. Бүгүн эйгэ биэриигэ кэлэҥҥит, бу дьэ кыайыылаахтар наһаа үчүгэй дьүрүһүй хомуһум дьэ республика күрэс кыайыылаахтарын оҕолорун дьэ хомустарын тыаһын иһиттибит биһиги бүгүн онон ыраах сиртэн Баатаҕайтан дьэ бүгүн ыалдьыттаатылар бүгүн биһиэхэ онон оҕолор бу чаҕылхай сулус курдук умайан. чаҕылыйан буллаҕа дии сыдьаайан өссө сайдан үүнэн бу хомускутун олох быраҕымаан үйэҕэ тухары туман илдьэ сылдьан наһаа чуйбут да бу хомуска оонньуур диэн дии онон олох сайдаргытыгар инники конкурстарга уонна кыайаргытыгар онтон тустаах үлэһиттэрбитигэр эмиэ тон улахан ситиһиилэри баҕарабыт махтанабын күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт ол кэнниттэн көрсүөхпүт Дьэ күндү көрөөччүлэрбит үһүс түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билсиэҕин. Ол курдук дьэ будущий дипломат хүрбэһис төгүл республикатааҕы уонна регионнар иккардылааҕы конкурс кыттыылааҕа бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр халайааччытын кытта. Ол курдук Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын омук тылын учуутала Саша Анатольевна Жиркова уонна бу оскуола ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Кирилл Жирков бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Ону тэҥэ биһи дьэ биэри бу түһүмэхпит икки саҥарыгар Екатерина Семеновна Никитина аатынан Алтан орто оскуолата дьэ быйыл тэриллибитэ 95 сыла. Бүгүн биһиэхэ дьэ бу оскуола выпускниктара Сардана Степановна Кузьмина уонна Мария Валерьевна Никитина Кольдерова ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн бу анаан-минээн дьэ эйгэ биэриигэ ыалдьыттыы кэлбиккитинэн бастатан туран махтанабыт. Онтон дьэ бу бастакы тематыгар киириэҕин будущий дипломат диэн. Дьэ мин Кириллтан ыйытыахпын баарым. Кирилл үһүс төгүлүн кыттаҕын дии бу күрэххэ. Дьэ дипломат диэн туох идэлээх киһиний? Дипломат, дипломат буоллаҕына бастанан туран саҥарар, кэпсэтэр, дьону кытта алтыһар буолуохтаах. Ону таһымынан кини барытын билиэхтээх. То туох буола турарын, ити бу билиҥҥи кэми үчүгэйдик үөрэтиэхтээх, дьоннору кытта тэҥҥэ кэпсэтэр гына. Онно норуоттар атын дойдулар атын сыһыаннарыгар дьэ үлэлэһэр киһи буолла. Историятын, культуратын үөрэтиэхтээх. Дэн үһүс төгүлүн кыттаан. Билигин ахсыс класскан, улаатар бэһис класстан саҕалаан кыттыбыккын дии. Алтыстан. Алтыстан. Дьэ, бу быйылгы күрэхтэһии туох уратылааҕый, төһө элбэх оҕо дьэ кытта сылдьарый, хаһааҥҥыттан саҕаламмытай билиннэриэҕин. То бу будущий дипломат конкурс республикатааҕы конкурс бастаан 2006 сылтан саҕаламмыта. Это Российская Федерация тас сибээстэрин представителя Николай Васильевич Дьяконов тэрийбитэ. Билиҥҥээҥҥэ диэри буола турар оҕолор үчүгэй баайдык кытталлар. Ута республика хас биирдии минута ыраах ыраах да буоллун, чугас да буоллун оҕолор кэлэллэр, кытталлар. Уонна атын оҕолор кытта бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэллэр. Буоллаҕына бастаан, бастаан туран улуустартан хааланар. Улууска КМО Бастаан улуус улуус иһинэн аха оҕолор кытталлар, бэйэлэрин тохторун көрдөрөллөр. Мэ Хаҥалас улууһуттан сылдьарбыттан туох биһи улуустааҕы туохпут лицейгэ олар Майатаа. Элбэх оҕо кыттыбытай уонна туох түһүмэхтэрдээх этэй бу улууска холобура ааһарга республикаҕа киирэргэ диэрэ? Уопсайа буоллаҕына республика ааһарга 113 эссе киирбиттэрэ этэ. Эссе теманан теманан эссе суруйаллар. Ол эссени буоллаҕына дьүүллүүр сүбэ биэрэркэлиир. Ол кэнниттэн бэһин үс кыттыылаахтары таһаараллар финалга кыттар оҕолору. Дэ туох темалаах этэй Кирилл бу эссе Ону төһө объемнааҕы, ханнык темаҕа, ону то эссе диэн ис хоһоонун эмиэ быһаарыахха. Бэйэм хуруйбут эссеҕин да? Дэрэ. Ото бэйэм биэрбит темаларыттан хуруйбатам. Бэйэм авторский тема. Э, оннук эмиэ ылыахха сөп. Аха, онно буоллаҕына аһаамай бүтэһик алларааҥҥы строка уһуллун да тема, тема аата «Закат западной гегемонии, предвестник хаоса или рассвет многополярного мира». Дьэ, дьахай. Эп, онтон дьэ бу республикатааҕы дьэ киирдигит. Дьэ бу республикатааҕы түһүмэх туһунан. Ото мин кини курдук Кирилл учууталабын английский омук тылыгар английскайга оннуттан бэйэм эмиэ бу оҕом бэйэм ийэ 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 буоллаҕым дии. Онтон Кириллы уруккаттан кини кыра эрдээҕиттэн туохха саҥа саҥаны билэ билээри билиигэ наһаа тардыһар. Бартыгар туох кыттыылаах, ынырык активнай бэйэтэ кыттыылаах, бартыгар кыттыан баҕалаах оҕо. Оннуттан биһик төрөппүттэр курдук, онтон бэйэм учуутал курдук оттон поддержкалаан иһэбит. Хаһыс ыал хаһыс оҕотой? Кириллбыт буолла бастакы. Бастакы оҕо. Дьэ бу учутал быһыытынан уонна ийэ быһыытынан икки бүк долгутуулаах буоллаҕа дии. Аны дьэ бу күрэххэ дьэ киирсэ сылдьаҕыт. Аны бу манна түһүмэхтэрдээх дьи класстарынан арахсан. Дьэ бу иһинэн түһүмэхтэрин туһунан. Туох тургутуулары астылар? Ото биһи конкурска кэлиэхпититтэн 30 мартка хаҕаламмыта. Арыйыыты конкурс арыллыыта буолбута күрэс. Онно буоллаҕына биһи арахсыбыппыт. Бу онно быйдьык биэрбиттэрэ бастаан раздаточный. Ол онно буоллаҕына биһити бэһистэн ахсыс класска диэри алын сүһүөх группаҕа киллэрбиттэрэ. Уонна тохсустан он бирис класска диэри улахан оҕолор кытталлар. Биһи буоллаҕа алын сүһүөхтэр хайыбыт хэттэ мүнүүтэлээх собеседование киирэбит. Онно араас эксперттар дьүүллүүр сүбэ. Онно олороллор, онно биһи бастаан була биир мүнүүтэ эссебытын кэпсиибит. Кыччатан сүүс тыллаах буолар, буолар диэри кэпсиибит. Уонна дьүүллүүр сүбэ ыйытынньыктары берэллэр. Ол ыйытынньыкка 2 мүнүүтэ эппиэттиибит. Онтон буоллаҕа да араас то история буоллун, билиҥҥи, билиҥҥи кэм туһунан ыйытынньык берэллэр. Ол онно эппиэттииргэ бириэмэ буолар. Она 2-3 мүнүүтэ. английскайда эмиэ ыйыталлар. Очол темаҕын бэйэн тылгынан нуччалыы омук тылынан кэпсиигин да? Араас Бэйэм темам буоллаҕына бэйэтэ нууччалыы, нууччалыы суруйбутум, тоҕо диэтэргин инник хоруйуохха наада диэбиттэрэ. Ол ону эмиэ нууччалыы кэпсээбитим. Дьонтон бу бэлэмнэнэргэр бу эксперттэр олороллор буолла. Дьон онно хайда бэлэмнэнэҕиний? Дьэ хайдах? Ото бэйэм соҕото сырыттахпына бэйэм туохпун текспин көрөбүн, бэйэм бэйэм кэпсэтэбин. Онон хаҥарабын, толкуйдуубун. Ол кэнниттэн буллаҕына эбэн хайаан биэрэбин, эбэбин. Ол кэнниттэн буллаҕына то олус долгутуулаах буолар диэн толкуйдуубун. Бэйэбин то ис санаабын воскутабын. Настройданаҕын. Аха, настройданаҕын. Онтон салайааччыта, ийэтэ дьэ бу манна хайдах үлэлээҕитий? Это мин больше туох моральная поддержка буолабын, оннотон английскайгар сүбэлээн амалаан биэрэбин. Вопростарга хайдах хөпкө эппиэттииргэ, грамматически сыспакка тугун саҥатын игэтин бартын чиҥэтэн биэрэбин. Холкутук хаҥараҕын омук тылынан. Ото английскайда була үчүгдүк Өйдүүбүн, то хаҥарарбын син Ыарырҕатаҕын дии. Ыарырҕаппыппын гынан баран сорох тыллары билбэппин. Потом вопросы ыйыттахтарына кини маннык хайыһыаҕа. Ол ол уйуоҕа иһин биэриппиттээҕэ диэн мин оннукка Онотон бу алтыс класстан олох кыра оҕо булла. Ото кыра булла. Дьэ алтыс класстан онно бу маннык дьоһуннаах этэн тыынан ханаатын этэн бу манна иитиигэ улахан оруол төрөппүттэр буоллаҕа уонна учууталлар. Бу маннык иитиигэ дьэ Тым ханаабар оҕо бэйэтэ тус талааннаах хас биирдии оҕо. Онно Кирилл кыра эрдээҕиттэн бэйэтэ туох билиигэ тардыһыылаах, любознательнай диир, нууччалыы эттэххэ. Маннык туох А4 диэн маннык тутан олорон бэйэтэ кини талбытынан кырыйааччы, инник маннык боростуойдук эттэххэ оригами оҥорооччу. Онно били колокольчик журнал бар бытта били сахалыы. Ол онно били ай чуранчик. Аха, онно буллаана били арааһынай онньуулар, туох сканвордтар иэн баарлар. Ону курук хаяччы бэйэтэ бэйт хаан да манык оҥор ини аах маны хайаа диэн диэчим хох. Бэйэтэ бэйэтэ хыджан иһэн бэйэтэ олор оҥорон үчүгэйдик көрөбүн уже маннык биир-икки чаас инник уже олорор буолар. Кирилл, оттон бу эйгэ биир иккис кыттын дии? Аа. Былырыын кэлэ сылдьыбытын дии? Аа, былырыын кэлэ сылдьыбытым. Шаг будущее. Чинчийэр конференция кыттыылаах буолбутум. Онно ол оннун лауреат этнология, археология секция лауреат буолбутум. Онно манна кэлэн Василий Климовичтыын кытта кэлбиппит, онно кэпсээбиппит хайдах буоларын, хас оҕо кыттыбытын. Это быйыл аны иккис төгүлүн, дьэ бу будущий дипломант күрэххэ дии. Онтон Кирилл бу маны таһынан эн өссө ханнык дьарыктарга сылдьаҕыный? Оскуолаҕа биһи Владимир Петрович Ларионов аатынан Сахалыттан быстах академик оскуола аатынан буллаҕына биһиэхэ беспилотная авиационная система хоһо аһыллыбыта. Ол онно биһи дроннубут, руководительбыт Баишев Антон Афанасьевич диэн кинилин кытта трасса туруоран хайаан дроннубут араас республикатааҕы күрэскэ Бэстээххэ IT кубка бара дьыппыт. Ону таһымына спордунан эмиэ дьарыктанабын. Бокс секцията сылдьабын. Онно Хотортааҕы Хара нэһилиэккэ республикатааҕы турнир буолар. Ол онно кыттыыны ылаары сылдьабын. Онотон бу күрэххэ будущий дипломаҥҥа эн кими сэргии көрдүҥ холобура оҕолортон баҕар үтүө кылаас оҕолоро игин ханнык үлэни холобура Отон дипломат үлэтэ эмиэ олус интэриэһинэй диэтим. Тоҕо диэтэргин онно араас дьоннору кытта көрсөн онно манна айанныыгын. Ото үлэтэ олус ыарахан тоҕо диэтэргин араас омук тылын билиэхтээххин. Бастатан туран ото английский тылы билэҕит уонна иккис тылынан французскай, французскай, испанскай, китайскай тылы билиэхтээххин. Онно буоллаҕына оҕолортон сэргии көрдөм ити Орто Халыматтан сылдьар Третьяков Сергей Владимирович уонна таким Желонкин Савелий Иванович диэн бу куорат куорат оскуолатын куорат оскуолатын үөрэнээччитэ. Кинилэр кытта тэҥҥэ кэпсэтэн, алтыһан уже билсэбит. Сергей кытта биһи сүбэ төрдүс сыллаахха көрсүбүппүт. Кини буоллаҕына мен үһүстээбитим, бывший дипломатка кини бастаабыта. Ол онтон нөмербитин соспуппут, уонна билиҥҥээҥҥэ диэри кэпсэтэ сылдьабыт. Онотон Кирилл улааттаххына туох булуоххун баараҕын? Ото бэйэм олохпун дипломатия, ото нууччалыы этэххэ государство кытта хэбээстээри гынан, тоҕо диэтэргин Документ, деловой туох атмосфераны сөбүлээтим. Наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэргин то дьоннор көрсөтөбүт, сыал толоробут. Олус интэриэһинэй диибин. Дьону кытта тутатына билсэн биир тылга киирэҕин. Аха. Отон оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобура бу маннык күрэстэр наһаа элбэх кыаҕы биэрэллэр. Дьиэ сайдаҕан буллаҕа дии. Ону сорох оҕолор холобура химиктэр, быт да дии маннык алтыһыахтарын баҕарбатта долгуйаллара буолуо. Тинээн тугу сүбэлиэҥ этэй дьэ оҕолорго? Бэйэн Ну, ну то Мин алын класс төрдүстэн бастакы класска диэри аҕыйахта хаҥарар этим бэһис класска эмиэ. Ол кэнниттэн будущий дипломатка кыттыбытым. Именно будущий дипломатка. Онно дьэ. Но история учителя, обществознание учителя Черкашина Надежда Гаврильевна. Кини оллааны миин бэлэмнээн бу конкурска ыыппыта. Онно оллаҕына биһи тэҥҥэ үчүгэй кыттыбыппыт. Кини миин сүбэлээн-амалаан биэрбитэ. Онно темабыт өссө өссө сылытын хайаан кырдык кэпсээн хайаан онно саҥаран иҥэрэн хайаабытым саҕалаабытым ол кэнниттэн НПК научно-практическая конференция кыттыбытым Синделинский меч уникальный артефакт бронзового века диэн кинилин кытта тэҥҥэ эмиэ Майатааҕы Роман Гаврильевич Васильев түмэлгэ кытта тэҥҥэ үлэлэһэн ити доклады оҥорбуппут. Дьэкирии олох үлэһит, активнай, бартыгар ити конкурстарга оттон кыттан киһи сайдар буоллаҕа дии. Аха. Эйиэхэ бүгүн дьэ олох холобур буолаҕын. Оҕолор, көрөппүттэр, учууталлар көрөнөр сөхпүт буолуохтаахтарынан сүрдүк ситиһиилэри баҕарабыт эйиэхэ Кирилл. Махтал. Дьонтон үөрэх сонуннартан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук Сахан сирин Кэнчээри ыччата ресурснай киин пресс-службата иһитиннэринэн кулун тутар 30 күнүгэр «Казачий сполох» диэн Россия үрдүн ыытыллар байыаннай уонна спортивнай оонньуу региональнай түһүмэҕэ буолан ааста. Саха Республикатыгар бу оонньуу 2022 сылтан ыытыллар. Хамаандалар бу сыл элбээбиттэр. Былырыын биэс хамаанда кыттыбыт буоллаҕына, быйыл аҕыс хамаанда кытынна. Саха Республикатын үөрэх уонна билим, физическэй культура уонна спорт, тас сибээс уонна норуоттар дьыала министерстволара, воин, Саха сиринээҕи кэнчээри ыччата кииннэр, Дьокуускайдааҕы кадеттар оскуолалара уонна сахалар казачий полктарын диэн казачий уопсастыбата бонньуу Саха Республикатын сылын ахсын иилээн-саҕалаан ыыталлар. Күн устата тэрийээччилэр хамаандаларга сэттэ түһүмэхтээх оонньуутан кыайыылаахтары быһаардылар. Сэттэ түһүмэххэ разведчик балаһата, казактар триатлоннара, стройунан хаамыы, лазертаг, дрону салайыы бэйэни билиһиннэрэр айар, айар күрэс уонна иккис Аҕа дойду сэриитин казактар уонна православие туһунан историяны төһө билэҕин диэн тургутар күрэстэр буолан ааспыттар. Оонньуу түмүгүнэн Жата иккис нүөмэрдээх оскуолатын хамаандата кыайыылааҕынан таҕыста. Кыайыылаах хамаанда бу ый 16 күнүгэр Хабаровскайга буолар Уссурийскай байыаннай казахтар уопсастыбаларын түһүмэҕэр Саха сирин аатыттан кыттыыны ыларга быраабы ылла. Онон өссө төгүл биһиги айар бөлөхпүт аатыттан, Саха телевидениетин аатыттан дьэ бу Жатай иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын дьэ хамаандатын улахан ситиһиилэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьэ биһиги биэриибит салгыы баран иһэр ол курдук Екатерина Семеновна Никитина аатынан Алтан орто оскуолата быйыл тэриллибитэ 95 сыла. Дьэ бүгүн биһиэхэ бу оскуола выпускниктара ыалдьыттыыллар Сардана Кузьмина, Мария Никитина Гольдерова. Сибидетиэ күннэн. Онтон дьэ бу Алтан оскуолата 95 сыл устата төһөлөөх элбэх оҕо манна үөрэнэн үөрэх ааһан, билии аартыгын ылан оттон олохторун гөр үктэнэн сайдан үлэн тахсыбыттара буолуо диэн. Оттон кыратык историяны сэгэтэн дьэ бу Алтан оскуолата кимнээх тэрийбиттэрий, дьэ историяттан сэгэтэн кыратык билиһиннэриэҕин. Алтан Алтан оскуолата 1931 сыллаахха биллэн туран 95 сыл аастаҕа дии. Бэйэтэ сүрдээх дириҥ историялаах, олус элбэх киһи улуустан, республикаттан, оччотооҕу СССР тугуттан араас куораттартан кэлэннэр үлэлээн-хамнаан ааспыттара. 1931 сыллаахха икки группалаах оскуола Алтан Арҕаа алааһыгар оһох диэн сиргэ тутул туохха киирбитэ, үлэҕэ киирбитэ. Онтон 32 сыллаахха, 33 сыллаахха группалар маннык элбээн испиттэр. Уонна хас да иһиринэн бытаххай колхозтарынан диэххэ да оскуолалар тутуллубуттар. Онтон биир-биир түмүллэн кыра оскуола тутуллар. 1959 сылла ой биэһэн сыллар бүтүүлэригэр, 60 сыллар саҕаланыыларыгар икки этээстээх улахан 160 миэстэлээх оскуоланы туталлар. Ону алтан буоллаҕына суола баһыгар сытар. Ханна баара диир буоллаххытына Амма улууһун уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун границатыгар сытар нэһилиэк буолар. Ол иһин биллэн туран ити эҥэр баар чугас нэһилиэктэртэн оҕолор бары Алтан оскуолатыгар үөрэнэ кэлбиттэрэ. 1970 сылларга, 60 сылларга орто оскуола буолар. Онно интернакка олороннор Эмис нэһилиэгэ, нэһилиэгиттэн, Сатаҕай нэһилиэгиттэн, онтон даҕаны атын нэһилиэктэртэн оҕолор кэлэннэр Алтаҥҥа үөрэнэллэр этэ. Ити оҕоһун сылларга биһиги холобура өйдүүбүт дии. Сардаана оҕо бөҕөтө кэлэн үөрэнэр этэ, олох оскуолабыт көстүү оргуйан олорор этэ. Ото биллэн туран Алтан Амма улууһун үрдүнэн элбэх улахан ситиһиилэрдээх, инники күөҥҥэ сылдьар урут-уруккаттан бастыҥ оскуола. Туох кустовой аҥардас да кустовой методическай холбоһуга Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕин кытта Чурапчы улууһун Дириҥин кытта үлэлэспиттэр 70 сыла буолан эрэр. Ити республикаҕа сүрдээх кырдьаҕас холбоһук буолар уонна итинник үлэлэринэн күүскэ үлэлээннэр биллэн туран оҕолорго, ыччакка иитэн таһааралларыгар уонна үөрэҕи биэрэллэригэр ситиһии бөҕөтүн эптэхтэрэ дии. Ода биһиги ол бу бүгүн эһииннигитигэр кэлэммит выпускниктар ааттартан бу кэпсии олоробут. Онтон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ хас үөрэнээччилээҕий, учууталлар? Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон оскуолаҕа тоҕуһунча оҕо үөрэнэр, 25 учуутал үлэлиир-хамныыр. Уонна кэнники сылларга бу олохтоох нэһилиэнньэ үөрүүтүгэр бэйэбит выпускниктарбыт, бэйэбит оҕолорбут кэлэннэр учуутал идэтин баһылааннар үөрэтэ, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон бу коллектив эдэрмсийэн эрэр диэн оттон үөрэллэр. Уонна бу оскуола уопсайынан ити урут-уруккуттан оҕо бара өттүнэн эргиччи сайдыылаах буоларыгар үлэни-хамнаһы ыытан кэллэ. Спорт өттүнэн буоллун, музыкальнай да өттүнэн буоллун, холобура, күн бүгүн эмиэ ити улуустааҕы спортивнай, музыкальнай бу искусство оскуолаларын филиаллара биһиги оскуолабытыгар эмиэ үлэлии-хамсыы тураллар. Оҕолор хайыһарынан, тустуунан ити секцияҕа утумнаахтык дьарыктаналлар. Ону таһынан бу музыкальнай черчение, технология, уруһуй куруһуктара эмиэ бааллар уонна ити музыкальнай өттүнэн баяҥҥа үөрэтэллэр уонна кырыымпаҕа оонньооһун эмиэ баар. Филиаллар улустааҕы туох ДСШ да филиаллара күскэ үлэлииллэр уонна туруорсан туруорсан оттон бу көстөн ааспытын курдук эргэ оскуолабыт эргэрэн 1914 сыллаахха кэтэһиилээх күтүүлээх ой 2014 сыллаахха саҥа икки этээстээх улахан сып-сырдык оскуола тутуллан үлэҕэ киирбитэ туох техническай өттүнэн да класстар оснащениелара диэххэ да сүрдээх элбэх баай кабинет үөрэтэргэ кабинет бөҕөтө үлэлиир киһи эрэ үөрэниэн курдук киһи эрэ сайдыан курдук онно билигин холобура үчүгэй баай условияҕа алтан оҕолоро үөрэнэ сылдьаллар 2022 сыллаахтан алтаммыт биһиги өрөспүүбүлүкэ даҕаны улуус Амма улууһа бүтүннүүтэ алтаммыт Екатерина Семеновна Никитина аатын сүгэр. Кини биһиги саамай тумус туттар киһибит. Кини үлэтин хамнаһын республикаҕа оҥорбут уонна нэһилиэгигэр, төрөөбүт нэһилиэгэр оҥорбут үлэтин хамнаһын суолталаммыт, сыаналаммыт оскуолаҕа кини аата иҥэриллибитэ. Екатерина Семеновна математика, информатика кафедратын салайааччытынан өр кэмнэргэ үлэлээн кэлбитэ. Бастакы сахалартан физика уонна математика билимин кандидата, профессор, сүрдээх элбэх ситиһиилэрдээх кини билиҥҥээҥҥи тылы биһиэхэ көмөлөһө, оскуолабытын поддержкалыы, үлэлии-хамныы сылдьар. Өр кэмҥэ попечительскай совет салайааччытынан үлэлээбитэ. Холобура ити попечительскай совет диэҥҥэ бу биһиги оскуолабыт выпускниктара киирэллэр буоллаҕа дии. Онно оскуола сыл ахсын публичнай отчуот оҥорон сыл ахсын аһаҕас аан күннэри ыытыллаллар. Онно бу выпускниктары кытта ситимнээх үлэ холобура барар буоллаҕа дии. Биһиги бу кэлэммит оскуолабыт туох ситиһиилээҕин, туох уларыйыылар барбыттарын, хайдах хайысханан үлэлии-хамсыы олороллорун бары көрөн-истэн, сүбэлэһэн, тын астынан дуоһуйан барабыт. Оттон быйыл эһиги үрүҥ көмүс выпустар буолаҕыт. Оскуоланы бүтэрбиккит. Хүрбэ 5 сыл, онтон бу бүтэриэххититтэн олох холобур буолар выпустар эбиккит. Араас элбэх дьэ бу оскуола да сайдыытыгар, нэһилиэк да сайдыытыгар көмө оҥорор эбиккит. Көмө араас социальнай ити объектары тутууга даҕаны да холобура ити инсталляциялар тустанан дьэрэ ол туһунан. Хайдах туох үлэни ыытаргыт туһунан эрэ? Биһиги 2001 сыллаахха оскуоланы сүрбэ үс оҕо буолан бүтэрбиппит. Уоннаттан ол саҕаттан сүрдээх көхтөөх, олох передовой диэххэ да, олох барытыгар инники сылдьар, күөҥҥэ сылдьар оҕолор этибит. Ол иһин биһигини сүрдээх инник түмсүүлээх, идейнай класс диэн отон оскуола олохтоохторо, отон нэһилиэк олохтоохторо даҕаны бу оскуола иһигэр билэллэр. Оннаттан биһиги бу атын выпускниктар эмиэ холобура оскуоланы бүтэрдэхтэринэ нэһилиэккэ оскуолаҕа туох эрэ бэлэх уналлар диэн оттон өйөөммүт бастаан оскуоланы бүтэрбиппит 15 сылыгар кубок олохтообуппут. Биһиги бэйэбит кылааспыт аатынан көхтөөх кылааска диэн көһө сылдьар кубок. Онон сыл түмүгэр тиһэх чорааҥҥа үөрүүлээх быһыга-майгыга бу рейтиннэн көрөннөр ол көһө сылдьар кубок туттарыллар. Онон оттон биһиги кылааспыт аата ааттана сылдьарыттан биһиги онтон астынар буоллахпыт дии. Онтон бу ситэн-хотон бараммыт 2021 сыллаахха оскуоланы бүтэрбиппит сүрбэ сылыгар нэһилиэкпитигэр тугу эрэ оҥорбут киһи диэн санаа үөскээбитэ. Туох эрэ туһалааҕы, туох эрэ үтүөнү, үйэлээҕи, хайдах эрэ маннык кэрэ көстүүлээҕи диэн хайдах эрэ маннык бэлэхтиэхпитин, бэлэх уунуохпутун баҕарбыппыт бу оскуолабытыгар, нэһилиэкпитигэр махталбытын биллэрэн диэн сөп. Онон кылааспыт оҕолорун кытта бары сүбэлэһэн, хас биирдии оҕо мнениетын истэн, сүбэлэһэн бараммыт конструкция оҥоруохайын, мин таптыыр алтаным диэн суруктаах конструкцията оҥоруохайын диэн. Ону бастаан эттэххэ эрэ дөбөҥ курдук, онтон дьэ оҥорон ылсан хаҕалаан киирэн барбыппытыгар араас күчүмэҕэйдэр да бааллар этэ, оттон үп-харчы да өттүнэн холобура бу баараҕай тутууну ыллын да оҥорорго уустук бөҕө буоллаҕа дии. Ону биһиги 6 ый инниттэн бу тэрээһиммит 6 ый инниттэн уже харчы хомуйан саҕалаан, ким биэстии мөһөөҕүнэн, ким тыһыынчалыынан диэбит курдук буолуохтаах кэмигэр наадалаах үппүт хомуллан барыта наһаа үчүгэй казначейдаахпыт, класспыт старостата. Инньэ гынан итинтэн эмиэ наһаа тутулуктаах дии. Хас биирдии оҕоҕо маннык кэтэһэн подход булан тиэтэтэр булахха тиэтэтэн диэбит курдук да. Ол иһин үчүгэй баҕайытык инник хата түмсүүлээх баҕайытык класс буоламмыт ким даҕаны туора турбакка ити конструкциябыт олоххо үчүгэй киирэн хаалбыта. Уонна бу бэс ыйыгар ол саҕана пандемия кэмэ этэ, онон онлайн ыһыахха дьэ биһиги бу конструкциябыт арыллыыта биир сүрүн тэрээһин буолбута. Билигин даҕаны нэһилиэкпитин саамай биир бэлиэ кэрэ көстүүлээх сиринэн буолар. Бары кэлбит барбыт ыалдьыттар, бары кэлэн хаартыскаҕа түһэн, уоннаттан нэһилиэккэ киирэн иһэн хайаан да көрөн ааһабыт дии Маша. Олох ыраахтан сандааран көстөр. Конструкцияны тон хайыырбытыгар бартын сакаастаан, бэлэмнээн да тиэйэн таһарааһына эмиэ нэһилиэкпит олохтоохторо көмөлөспүттэрэ улахан улахан махталлаахпыт. Ким даҕаны туора турбатаҕа, бары өйөөн олох үөрэн-көтөн үчүгэй баайдык открытиелаабыппыт. Наһаа үчүгэй үйэлээх бэлэх оҥорбуккут бу нэһилиэккит олохтоохторугар. Онтон ити хамсааһыммытынан сиэттэрэн да тохтоон хаалбакка тохтоон хаалбакка салхыы быйыл оскуоланы бүтэрбиппит сайын 25 сыла буолар. Бу эмиэ улахан даата, ону сайын былырыын сайыҥҥыттан саҕалаан сүбэлэһэн, мунньахтаан барбыппыт. Биир эрэ киһи, икки эрэ киһи, үс эрэ киһи туга буолбатах, идеята буолбатах. Бары хас да барыйааны дьэ быйыл оччоҕуна оскуолаҕа тугу бэлэхтиибитий диэн хайаатыбыт, толкуйдаатыбыт. Дьэ хайаан даҕаны оскуолаҕа буоллун диэн буолла. Уонна примерно тон быһа холоон суумабытын эмиэ хайаатыбыт, эмиэ кыралаан хомуйан саҕалыахпыт, арыычча добуочча соҕус буолуон наада диэтибит уонна биһи кылаас сүрдээх музыкальнай, музыканы таптыыр уонна наһаа үчүгэй. Валерий Ноев аатынан музыка кабинеттаахпыт. Онно музыка кабинетыгар уонна туохха Алтаҥҥа Алтан нэһилиэгэр кырыымпаһыттар бааллар, музыкальная школа филиала баар. Василий Алексеевич Неустроев диэн эмиэ сүрдээх талааннаах республика биллэр биир дойдулаахпыт оҕолору дьарыктыыр. Инньэ гынан хас биирдии Алтан оҕото, хас биирдии оҕо бу сахалыы музыкальнай инструменнарга оонньуу үөрэннин диэн музыкальнай инструменнар ансамбль курдук даже буолан оонньуулларыгар элбэх оҕус буоллун диэн инструменнары бэлэх уунарга баһаарбыт. Кылааспыт оҕолоро бары өйөөбүттэрэ, бары кырдьык наһаа үчүгэй идея диэн буолбута. Уонна күпсүүр, хас күпсүүрүй? Икки күпсүүр. Икки күпсүүр, үс кырыымпа, дьаҕа уонна сиксик. Сиксиир. Сиксиир. Ити инструменнары Хата биһиги нэһилиэкпит эмиэ олохтооҕо биир дойдулаахпыт Семен Семенович Неустроев оскуолаҕа эмиэ үлэлиир маастар мас ууһа кини итини ылсан оҥоро сылдьар. Ону биһи долгуйа күүтэбит. Улахан аҥаара бүтэн турар, ону сайын үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарыахтаахпыт. Онон инньэ гынан ити биһиги ыччаттарбыт, алтаммыт оҕолоро өссө талааннара арылыннын республикаҕа киэҥ эйгэҕэ Россияҕа даҕаны элбэх ситиһиилэр кэллиннэр диэммит олус эрэнэбит махтана хайыыбыт кэтэһэбит. Нетон бу маннык кылааһы түмүөтэ кылаас салайааччыта буллаҕа эһини түмпүт бу бары биир ханааннан оло билигин тутуһа дьаҥыт өссө бу нэһилиэккит сайдарыгар ыччат сайдар үлэһэ дьар булаҕа тэн кылааска салайааччыта. Биһиги оттон бастакы учууталларбыт буолаллар Анна Васильевна уонна Варвара Васильевна. Биһиги бастаан А уонна Б диэн арахсан үөрэнэр этибит. Кинилэр оттон кырдьык биһиги талааммытын бу хаба баттаан кэбиспэккэ төттөрүтүн кыах биэрэннэр кынаттаатахтара дии. Уонна оттон улахан кылаастарга биһигини Дарья Константиновна, Полина Васильевна кылаас салайааччыларбыт эмиэ итинник же маннык өрө көтөҕөн, өрө санааларбытын, идеяларбытын өйөөн, туруоруммут сыалбытын ситиһэргэ үөрэппиттэрэ диэххэ наада. Уонна түмсүүлээх буоларга. Наһаа үчүгэй дии. Уонна үллэстиэҕи баҕарыллар да бу холобура итинник үлэни ыытарга биһи бу холобура республикаҕа киэҥ эйгэҕэ кэлэн кэпсии-ипсии олоробут хайдах гынан ити үлэ ыытарбытын. Дьонун олус киэҥ далааһыннаах, кэскиллээх, бу бары биир кылаас маннык көмөлөһө дьоло хайҕаллаах. Онон бүгүн да республикабыт дьоно эргэтэ көрөн олох сөхпүт буолуохтаахтар. Онон бүгүн дьэ эйгэ бииргэ кэлэҥҥит, бэйэҕит санааларгытын, опыттаргытын үлэстибиккитигэр махтанабын, эйэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһини кытта бииргэ буолгутугар махтанабын. Аныгыскы эфиргэ көрсөххө диэри.